Rame-rame datang kemari, permisinya nih Bang, Bang, kalau memang punya anak-anak, jalannya Bang, kudu nasi. Ayo jauh Bang, satu rombongan, lewat sini Bang, kudu permisi. Oh, jadi abang yang di depan. Makin Bang lagi, beserta toko kami, apa rumahnya. Kalau kedatangan ini kurang enak, ya saudara-saudara semuanya. Sebelumnya ini yakin, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini Bang, orang tua umpamanya keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ini Bang Andi bilang yang menghormat datang dengan segala hormat, mau begini dengan senang hati. Waduh, Bang, kalau di Asabia kalau masalah terima masalah gampang. Yang namanya kita manusia yang namanya punya sifat sirik, dengki, iri, kapan pernah Bang kita mau majunya? Kalau abang udah niat datang kembali, nih jawaban-jawaban sini pengen tahu apa aja. Tuh, abang mau dibilangin apa tujuannya datang kemari? Bang, dengerin Bang, dari situ Babakan ke Teluk Nage, jalannya jauh tengah hari. Kalau bukan acara hajatan Betawi yang ketiga, kagak bakalan nih Bang Haji Delami berserta toko Betawi datang kemari. Ya gampang Bang, ikan betul-betul mati ditusuk dalam kuali, kudu masaknya. Di malam itu makanan ini dengan apa masuk sebelum itu syaratnya. Jadi masuk kampung Betawi ada syaratnya palang pintu. Bang, jangan kasih palang pintu, palang rene digigitin. Kalau abang maunya begitu, sampai di mana Bang saya ikutin? Bang, lain dulu, lain sekarang Bang. Cari orang cari mantu. Pasang kita mana terang-terang. Ada pejabat, ayo Bang, satu. Ujung pada motor. Siapa yang mati motor? Kalau ngomong sama ujung dan motor, cari kalau datang. Iya Bang. Betawi, tapi dalam pelajarannya dia selalu ranking satu. Ranking satu. Iya, karena dikasih soal matematika 10 soal cuma satu yang salah. Oh, yang 9 benar. Yang 9 kagak isi susah. Ranking satu. Bawa lagi, bawa ini. Oh, masih ada. Jadi syaratnya sebagai simbol keberanian laki-laki kudu berkait. Mesti bisa berkelahi, Bang. Bang Dailami anak Betawi asli, orangnya manis, matanya jernih. Musuh kagak dicari, tapi kalau datang pantangan buat dia lari. Bintang sama awan, hitungin beribu satu. Berapa banyak abang ini jagoan, nih jagoan yang bakal ngadepin satu persatu. Ker. Bang, si Pitung dari Roblong, terbang tinggi seperti telur. Pitung jarang bohong, asal tembak baju indong yang bolong. Pikir, Bang. Oh, iya. Ini Bang, saya mau kasih tahu, Bang. Di Palmera kebakaran dia doang yang selamat. Hebat ini. Karena hebat orang yang bakar. Ya. Emak doang. Mana lagi jago nih pelan? Ini jago deh. Botol kecap lawan aja. Ayo bukan botol kecap. Habisnya. Botol limus. Pantesan bawa obat. Emang iya. Ada ini badut. Ayo bukan ada ini badut. Habisnya. Celengan semangat. Pantesan botol ego. Bang, perut ayam emang gendut. Makan di badut-badut. Yang kata ayo ke badut tapi ada di Aliando. Aliando artis. Kenapa, Bang? Aliando artis. Bukan, Bang Ojek. Bang, batu akik, batu combong, batu bergambar ikan mujair. Ayo bukannya sombong bisa jalan di atas air. Apa batu kelelep? Orang yang semati kaki. Bukan rame. Nah, kupu-kupu. Tepuk tangan biar rame. Jangan jadi. Ya. Oh. Ya. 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 Golek. Ganti. Kayaknya diganti. Jadi kalau udah punya keberanian, berani bersikap, Bang. Yang benar itu benar, yang salah itu salah. Kagak jadi tukang bohong. Ya. Jadi mau melawan lagi. Salah. Makan lagi banyak. Udah kasih lewat ini. Kenapa? Beli. Geli. Bang, izinin rombongan ayah masuk. Hei, ayah langkain dulu. Wah, jadi abang minta dilangkain. Iya. Abang tiduran, saya langkain. Bang, naik nalar itu materai. Anak buahnya Bang Haji Narawi. Masalah bekal itu bukannya sombong. Ya. Kemarin, nih kampungan gue jangan apa curang nih, maksudnya selamat. Wah, lu sakti. Gue nggak nutup. Baiklah Bang, kalau begitu. Ayo pesan buat semua orang yang ada di sini. Ya. Silaturahmi bukan cuma hari lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Ya. Ini hari kita berkelahi menang kalah bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Bagaimana? Nah. Jangan kata ente, satpam di depan aja ya bohongin loh. Panggil Bang! Lawan nih sama Asafia. Masih ada babi saya. Bapak lu masih ada? Masih ada. Dimatiin besok pagi ya. Ya maksudnya penyakitnya dimatiin. Iya. Gimana bang? Iya. Bagi keberanian laki-laki, jangan abang udah pada nyoprak. Apa rombongan udah boleh masuk? Ini sangat yang begini bang. Banyak banget kemeng jadi Erwin. Iya. Apa syaratnya? Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya bang kudu ditajemin. Ini bertahun-tahun anak itu semuanya jadi lagu siapa yang pengen dengerin. Oh, sebagai simbol orang yang taat agama bukan Islam KTP. Duk ngaji. Mesti saya ngaji. Kampus Asafia bang. Iya. Gudangnya Koi, gudangnya Kiai. Iya. Ini yang namanya Bang Haji Belami pernah satu minggu kagak keluar dari musola. Iya. Kekunci. Iya. Doanya panjang. Pesan buat yang ngaji di sini bang. Iya. Kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau abang minta lagu sike, nyanyi juga ayo tarikin. Tuh, itu yang baru satu minggu dimasukin Islam sama Haji Belami. Suaranya tadi gitu. Apa yang ngomong dulu? Bang, anjing banyak bilang mangga bang, bukan sembarang mangga. Buah ini bang, kayak alap-alapin. Di keluarga besar sini bangga bukan sekedar bangga. Tamu-tamu yang kayak begini yang dialap-alapin. Ada masalah buat abang rombongan. Alhamdulillah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you.